Azul, azul, yessi-m-nwen, mreḥba yes-wen s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-agi daɣen ar ɣer-wen. Semḥet-iyi aṭas, aṭas, axaṭer ur sɛiɣ ara lweqt, neɣ ur d-ufiɣ ara lweqt. Au départ-nni srusuɣ-awen-d les vidéos chaque jour. Mi tura bdiɣ ɛegguɣ, ṣafi ma d-awḍeɣ s axxam, ttafeɣ-d ccɣel, ṣafi yejbed-iyi ccɣel-nni, ṣafi ad ḍelbeɣ sɣur-wen ssmaḥ. Ncallah ya Rebbi ad iyi-tfehmem. Les abonnés qdimen, ad wen-d-iniɣ ṣaḥḥit u ṣaḥḥit aṭas, aṭas ɣef la confiance i d-iyi-tefkam. Les abonnés jdiden i d-yernan, mreḥba yes-wen, ḥan tessewṣayem-iyi ar 6K d'abonnés, ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Yes-wen ad tennerni la chaîne n Nicole Cuisine, yes-wen ad truḥ mebɛid. Ass-agi uɣaleɣ-d jemɛeɣ-awen-d akk lxedma n ssmana, balak deg yiwet la vidéo. Ass-agi ad ken-awiɣ cwiya ad tḥewsem di la nature, même ad nexdem cwiya lqewt deg uxxam, obligé. Xedmeɣ-asen-d s-asen lqahwa. Ass-agi nejmaɛeɣ-d zik s axxam, xedmeɣ-asen-d xebz ddar. D'ailleurs, ahan ay yettfuru. Dagi mačči d ifassen-iw, setḥaɣ ad awen-d-sneɛteɣ ifassen-iw. D yelli i t-id-igezmen, axaṭer nekk ifassen-iw ɣman irkelli, c'est pour ça. I s-nniɣ i yelli, rwaḥ a yelli, gzem-asen-t-id, i wakken ad wayin, ad t-wayin akken ilaq, axaṭer lukan ad t-id-twayim s ifassen-agi-inu yeɣman ur d-tettban ara ccbaḥa n uɣrum-agi. Ttmenniɣ kan ad iyi-tencouragim, u iyi-d-teǧǧem les j'aime, wa iyi-d-teǧǧem les commentaires, ay yekksen ɛeggu. La recette n wass-agi teshel maḍi maḍi, xebz ddar liquide neɣ mačči d la pâte, ur yettuɣal ara d la pâte, u yetteffeɣ-d d axfafan, ad tɣiḍ ak d lberyuc, ur tfehmeḍ ara ma d lberyuc ara tetteḍ neɣ d xebz ddar. La recette-agi teshel maḍi maḍi, économique, s les ingrédients tesɛam akk deg uxxam-nwen. Ta twayim acḥal liquide, xfif maḍi maḍi, d'ailleurs yeffeɣ-d d leqṭen. Atan amek i ilaq ad tili la texture la pâte-ines. Ṣafi, ad awen-d-iniɣ ncallah ya Rebbi ad tebɛem la vidéo, u ad twayim la recette-agi, axaṭer ẓriɣ belli axir ur tt-tettṛatim ara, axaṭer ack-itt. Amek i wen-d-nniɣ, jemɛeɣ-awen-d ass-agi snat lecɣal, axaṭer xedmeɣ-awen-tt akka déjà, entre la nature, am akka tettwayim dagi, mi ṭṭfeɣ abrid ar lexya ṣṣbeḥ, nekkini paysage-agi, amkan-agi ttmettateɣ fell-as, yettaɛǧab-iyi grave. Ack-it mliḥ, ttḥemmileɣ ma leḥḥuɣ deg-s. Ass-agi wwiɣ abrid weḥd-i, dɣa profitiɣ, filmiɣ-awen-d cwiya, sima ɣa ad naweḍ ar lexya, u ad twayim akk acu texdem Nicola dinna. Ad wen-d-kemmleɣ cwiya les vidéos si lexya, parce que ad nettprofiti, ur mazal ara aṭas uzemmur, c'est pour ça. Jemɛeɣ-awen-d cwiya, yakk cwiya seg wacu xedmeɣ di la semaine-agi. Amek d-sɛeddaɣ ussan-iw di lexya. Amek teẓram-ten amek i ten-id-sɛeddayeɣ di lqeḍ uzemmur, mais chaque jour yemxalaf, mkul nhar yemxalaf ɣef gma-s. Mačči d ayen ara txedmeḍ, ṣṣeḥ d yiwet lḥaǧa d lqeḍ, mais bṣaḥ ttbeddileɣ des fois imukan. Am ass-agi ad twayim di la vidéo n wass-agi. Illa wanda yeqḍa ɣer ɣur-i, illa wanda ruḥeɣ ɛawneɣ win iḥwaǧen lemɛawna. Ṣafi, la vidéo-agi texyeḍ. Dagi ɣer ɣur-neɣ, am akka tettwayim argaz-iw ahan ad d-icerrew. U as-mennaɣ-as ṣṣeḥḥa, mennaɣ-as lǧehd, mennaɣ-as kullec. Aswayes ay iqabel, axaṭer mačči d lḥaǧa isehlen, ad wen-d-iniɣ ttḥadaret iman-nwen, tizemrin weɛrit mliḥ mliḥ. Ad wen-d-iniɣ ad iṣer Rebbi, ncallah. Wa ad teččem akk lɣella-nwen s ṣṣeḥḥa d lehna. Wigad iḥemmlen la nature ad awen-hduɣ la vidéo-agi, parce que nniɣ-awen, wwiɣ-awen-d akk ciṭ ciṭ seg-s. Atan bda teǧǧuǧug ttjur, wellah, akken tettwayim, tamurt tessehbay, tettawi leɛmer, tettawi leɛqel, axaṭer nekkini xas akka i ɛyiɣ, mais mi ara awḍeɣ ɣer lexya, ttakiɣ-d. Ma qqimeɣ deg uxxam iɣiqen, ttunguasiɣ, yettayi-yi-d l'angoisse. Uɣaleɣ-d ami d ccyaḍa-nni ad awen-d-sneɛteɣ amek tekkuffet mi s-rriɣ akkenni iɣiɣden, wayet amek tbedd yerkulli. Nniɣ-awen l'astuce-nni, rǧaw kan ad tt-twayem ma timɣur kter, u awen-tt-id-ssendiɣ. Nniɣ-awen yumayen-agi iɛeddan, mačči ass-agi, ass-agi yeḥma yeḥma, mais yumayen-agi iɛeddan d asemmiḍ, ṣafi nniɣ-awen ččayeɣ times. Asmi-s, aɣummu-agi yenfeɛ mliḥ, nniɣ-awen ttdiplasiyeɣ-t si teɣmert ar tayeḍ, skerkireɣ-t kan. Ṣafi, dagi d nnhar nniḍen, dagi mi d-truḥ tmeddakelt-iw ad iyi-tɛawen. Ttdigutiɣ mayi weḥd-i, nnummeɣ-tt neɣ uɣeɣ tannumi yid-s, ma ulac-itt, ttdigutiɣ, parce que nettawi-d nnhar nettqeṣṣir. Dagi aql-aɣ ad neččay times i wakken ad nesseḥmu, axaṭer nniɣ-awen ilaq ijur ma tekkseḍ lqerṣ. Wellah, d nnharat ur ntettu ara, après ad t-id-nesmektay, war nectiq ma nuɣal s axxam. Axaṭer nint nnharat-agi jamais ad d-uɣalen, ttqeṣṣir-agi jamais ad d-yuɣal, ma ad ɣelqent fell-ak tewwura, ad teqqimeḍ gar rebɛa leḥyuḍ. Atan ihi wwḍeɣ-d nnhar n wass-agi, dagi mi ɛawneɣ tayewst-iw, parce que teḥwaǧ lemɛawna. S-iniɣ ncallah ad tselkeḍ am kemm akk am wigad yesɛan azemmur. Ncallah ad kem-iɛawen Rebbi. Wa ad tselkeḍ azemmur-im. Dagi nruḥ-d nekkini, tayewst-iw tameqqrant ara nettɛawan. Dagi tayewst-iw tamecṭuḥt. Nruḥ-d akk ad tt-nettɛawan parce que tuqeɛ tamɣart-iw daɣen, toujours tella. Ṣafi nruḥ-d i wakken ad tt-nsellek cwiya, neɣ ad s-nessenqes cwiya la charge, axaṭer iɣli-d akk ɣef tikkelt, tḥar ansa ad tmaṣ. Dagi han-aɣ-d ḥemmu lefṭur, tewwi-yaneɣ-d ameqfuy ack-it d aẓidan. Terna-yaneɣ-d lgazuz, tewwi-d ṭumaṭic, timlayin, ifelfel, tewwi-d kul lxir, ečč kan ɣef yiman-ik. Nniɣ-awen lqewt n lexyar yesɛa lbenna weḥd-s, yesɛa le goût spécial. Dagi han as-ttarra zzit tajdiṭ. Ad nefṭer-d, u nuɣal daɣen nexdem, isem-is, nkemmel-as-d lqeḍ uzemmur. Tella une grande différence, ma tleqḍeḍ weḥd-k, ma tleqḍeḍ akked le groupe. Ass-agi dqiqa iɛedda-d nnhar, ur s-nḥulfa ara yakk. Kul yiwen acu ad d-ihedder, kul yiwen acu ad d-iqqar, taḍsa, aqeṣṣer. Mais par contre, ass-nni mi yeqḍeɣ weḥd-i, yeɣli-d sskat, ad tleqḍeḍ kan, tessemḥaseḍ i lqaɛa. C'est pour ça wen-d-nniɣ, telha twizi, yelha umɛiwen. Ass-a ɣur-i, azekka ɣur-k. Ad d-nuɣal ar ṣṣeḥ, ad d-nuɣal ar la recette n lxebz n ddar. Dagi han sendaɣ-awen-d ifassen-iw, neqqar ur kkatet ara deg ifassen n cola, neɣ aman akk seg uzemmur. Setḥaɣ ad t-id-sneɛteɣ, mais beṣṣeḥ dayen tḥettem lḥala i wakken ad wen-d-xedmeɣ la recette seg waydeg ad testenfɛem. Dagi ḥwaǧeɣ snat tmellayin ideg d timeqqranin. Ma yella kra mecṭuḥit tmellayin-nwen, xedmet tlata, parce que le plat-nni meqqer. Syin ad terrem rebɛa tɣenǧayin n sskeṛ. Ma win iḥemmlen tiẓeṭ ad yernu ɣef annect-agi. Nekkini yeffeɣ-iyi-d swaswa kan. Taɣenǧayt n lqahwa n lmelḥ, nniɣ-awen rebɛa tɣenǧayin n sskeṛ. Nnefṣ ufenǧal-nni n 220 millilitres n zzit n sans goût. Wa s-ternum sin lkisan uyefki, snat tɣenǧayin n yiɣes n temtunt, rebɛa lkisan n lfarina. D tagi d la recette, l'arôme neɣ rriḥa i tebɣam ad d-yefk xbez ddar-nwen, akken i wen-yehwa. Nekk ur s-rriɣ acemma, mi tzemrem ad s-terrem la vanille, tzemrem ad s-terrem iciman n citron, win iḥemmlen citron, akken i wen-yehwa. Ad d-ɛawdeɣ i les ingrédients, ḥwaǧeɣ snat tmellayin timeqqranin, ma mecṭuḥit xedmet tlata, parce que le plat neɣ lfur nniɣ-d meqqer. Rnut-as rebɛa tɣenǧayin n sskeṛ, taɣenǧayt n lqahwa n lmelḥ, mélange-it sskeṛ-nni akked tmellayin-nni akked lmelḥ-nni, syin rnut-as nnefṣ ufenǧal n zzit. Mi tmilanjim daɣen zzit-nni akked tmellayin-nni, rnut-as sin lkisan n uyefki. Ayefki-nni ilaq ad yili tiède, i wakken ad awen-d-yali, isem-is, xbez ddar-nwen dqiqa kan. Ubeɛd si syenna ad tejmɛem s lfarina. Lfarina neḥwaǧ rebɛa lkisan. Ur ilaq ara ad tdipasim les ingrédients-agi i wen-d-nniɣ, axaṭer fkiɣ-awen-d les mesures exactes. Lfarina ma tettarram, ttarrat kan isem-is s leɛqel, yiwen yiwen kan, mi tmilanjim yiwen lkas, rnut-as wayeḍnin i wakken ad imilanji très bien. Am akka tettwalim, nniɣ-awen-d ur ttdipasit ara lfarina, neɣ ur ssenqaset ara, i wakken ad awen-d-iffeɣ acki. Ad kemmleɣ ad mélangiɣ akk lfarina-nni akked les ingrédients-nni nniḍen, u ad twalim la texture-ines amek i ilaq ad d-iffeɣ. Xas ad twalim xfif, mais yeffeɣ-d acki. Dagi rniɣ-as ssanuǧ, win yebɣan ad s-yerr ǧelǧlan, dagi kul yiwen ad yerr acu s-yehwan. Nekkini ttḥemmileɣ ssanuǧ, yerna xebz ddar ileḥḥu mliḥ s ssanuǧ. Dagi rwit-tt kan très bien s ufewwi neɣ s tɣenǧayt, nekkini taɣenǧayt-agi, ay kun awen-d-ḥkuɣ fell-as acḥal, twalim d taqdimt, ad s-tinim ad tt-tessexdam, mi taɣenǧayt-agi seg wasmi, akken qqaren, giɣ axxam i tella yid-i, dɣa ḥemmleɣ-tt. Tagi kan i sexdameɣ, ccɣel tagi ukud uɣeɣ tannumi xir ufewwi. Atan amek texleḍ akk, isem-is, la pâte-inu, neɣ ur ẓriɣ amek ad tt-semmiɣ, le mélange-nni-inu, atan amek ixleḍ akk très bien. Sisila ṭṭfeɣ le plat-nni n lfur normal, win ad d-itteddun di lfur, ad t-dehneɣ cwiya la margarine, u ad s-xedmeɣ lfarina akken ad yi-d-ikkes facilement ma yeww. Ad kmaṣiɣ akk akkagi, ad t-ṭaliɣ akk daxel le plat-nni, syaqi, syaqi kan. Ilaq ara ad ǧǧeɣ yiwen umkan yesɛa aṭas wayeḍnin, xaṭer ilaq ad tfaqem belli yeɛdel irkelli, i wakken ma icuf xebz ddar-nwen, ad d-iffeɣ, iruḥ akk ɣef yiwen n wudem, ur d-itteffeɣ ara ccɣel am ubalun. Ṣafi, ilaq ad awen-d-iffeɣ, iruḥ akk ɣef yiwen n wudem. Dagi mi tekfam akk akkagi, tqeɛdem-t akk s tɣenǧayt, ad d-teddmem cwiya n zzit, u ad tdehnem afus-nwen, wa s ufus-nwen, nekkini s ufus i ttfaqeɣ est-ce que yella wanda yella waṭas neɣ anda ulac, ahi tqeɛdeɣ akk akkagi. Yerna zzit-nni tettak-as tiqaq, tettarra-t ccɣel lberyuc. Ṣafi, kemmlet akk akkagi, seggmet akk akkagi sufella, si syenna rret-as aɣummu, wayet amek ad tɣummem, umbeɛd si syenna ǧǧet-t ad yali. Mi yuli am akkagi ad tettwalim, ad d-teddmem afarẓ n tmellalt, nekkini d tagi d la méthode-inu, amek yettḥemmir wudem-nni n xebz ddar neɣ n lberyuc. Ttarraɣ-as kra n tquddirin n lxel. Si syenna mi tmélanjim timellalin akked lxel-nni, ddmem apinsu syaqi, syaqi, xaṭer ilaq ad s-tesxeṣrem aggaḍ. Ma ifat tessatem-as mliḥ, mačči ad truḥ ad tuɣal akk ar daxel, ad yuɣal akk ar daxel xebz ddar-nni, ur d-itteffeɣ ara icuf. Ṣafi, ḥut-as kan syaqi, u zewwqet-tt akk akka s ssanuǧ, u terrem-tt ar lfur. Ma d lfur-nni normal i txedmem, isem-is i s-qqaren, normal, maɛlic. Ceɛlet-as à 180, mi d-iwwa s wadda, ceɛlet-as arma yekfa, semmeḥet-iyi. Ceɛlet-as i lfur-nni mi yeḥma, d lfur-nni normal. Mi d-iwwa s wadda, ceɛlet-as sufella. Ma d lfur n sɛada, ilaq ad s-tceɛlem syaqi, syaqi. Twalam nekkini ɣefyeɣ kan cwiya, u iḥreq-iyi-d kan, yernu ur d-iḥriq ara, genre, zeggaɣ-d mliḥ sufella. Mi awen-d-iniɣ, iffeɣ-d d leqṭen, d leqṭen, d leqṭen. S wadda. Ur ẓriɣ ara est-ce que sneɛteɣ-awen-d neɣ xaṭi. Yewwa très bien. Mi sufella ur yeḥriq ara, mi beṣṣeḥ akka. Aṭas ay ɣilen tzad uḥraq-ines neɣ yeḥreq. Atan amek i d-iffeɣ, xaṭer la lumière-nni i ixedmen, iffeɣ-d acki. Dagi ad ǧǧeɣ yelli, wa t-id-tegzem, xaṭer nniɣ-awen-d au départ-nni, setḥaɣ s ifassen-iw. Ṣafi, nniɣ-as i yelli, rwaḥ gzem-it-id kemm, tifeṭṭisin-im akk d ticebḥanin, nekkini ɣmant akk seg uzemmur. Dɣa han tegzem-it-id, ad twalim, axaṭer ma twalim akka sɣur-s, ad twalim le résultat n ṣṣeḥ, yeffeɣ-d d l'éponge. Ur ẓriɣ ara, akka yeḥma yerna yettebbi ccɣel lberyuc, axlay d akka ma teččeḍ ad yismiḍ. Atan ihi, newweḍ-d ar taggara la vidéo, ncallah la vidéo i ken-iɛeǧben, ncallah tewwim nnfeɛ. Ur tettut ara kan Kola, ɛawnet Kola, encouragit Kola. Iggura-yi-d ad awen-d-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di laman, di talwit, la vidéo d-iteddun, ncallah, ma yebɣa uḥnin.